Saotik patorangonku taringot tu na berkeluarga. Jala ndang na ditubu-tubui on dohot nyata terbukti do on niulahon. Ndang holan ho ina Molo marpatorang au inang, di waktu au di huta on, mungkin sahali ndang tarpatorang be jala ndang tarpatudos. Hina hansit. Mangolu dope edukasi. Ndang na mangampini sepihak au ndang. Sonari hakmu do di jabu on. Molo hak, berarti edanta on sipamulion do. Jadi dibahen na sipamulion i, adong ma di iba parrohaon na mandok, oh, songon i perbuatanmu tu au, oke-oke aja lah. Ai muli do ho marsogot. Taononmu di hamulianmu. Holan i do hata sian hita boru. Ndang asing sian i. Ndang gabe ulaonta marbada, ndang ulaonta manang dia pe perbuatanna pasrahkan aja. Alana na manginjam do halak i di bagasta on. Parsatongkinan do halak i di bagasta on. Pinapitpit simalolong, molo ndang tarbereng be pangalahona. Nitutup sipareon, molo ndang tarbege be hatana. Alai mangolu ke aha ma selama au di sorduk. Mangkatai pe ndang boi, diboan partandangna au do babuna. Saotik do ida, alai ndang jaman na parjolo be jaman sonari tutu, mengaku do au disi, jala huantusi di. Maniop do di pangkulingmu di tingki na paulehon hita di jabu on, memang i selalu tung mansai arga do i di au. Didok ho do disi. Orang yang berpendidikan. Terima kasih banyak lah. Nami orang yang berpendidikan. Alai molo jolma na berpendidikan, sebenarna ingkon boi do digolom na hurang denggan. Ingkon boi mambolongkon na denggan. Artina disi, na hurang denggan i ingkon do saputanmu i dimpos, gomos. Na denggan i sabur-saburhon hamu. Siberengon ni jolma dohot sibegeon ni jolma. I do ianggo sabotulna. Baru ini jen. Hamu do saonari, hamu haduan rampo ni botong on. Ndang boi sirang ho sian on. Ndang boi sirang. Ingkon hamu do, ingkon hamu, ingkon hamu. Jadi, ninna rohangku, molo di hita saonari, unang ma nian tapabagas na naung bagas. Taintopi ma na metmet i. I do molo ninna rohangku, na mareda do, na mariboto do. Alai molo na marhahamaranggi do hamu, alai ingkon na dison do i angginta i. Mungkin sahali boi hita bertindak. Ai on boru do. Molo tadok sonari songon pangidoanmu nian, naeng palaohon on ibotom on, tu dia palaonta? So adong dope hahotanna. Ai so muli dope. Jadi molo ninna rohangku, ingkon do hita, ai hita boru ro, ingkon hita do na maradaptasi tu keluarga on. Ai na parjolo hami laho mengalami i. Maradaptasi, ba hera siloak-loak. Sungkun angka simatuam on, indon dope mangoloi angka simatuam on. Ndang adong, alai kan ada waktunya. Adong do waktuna. Molo muli ibana, ibana do manaon i. On do na hudok hian eda na jolo, alai tolu lima taon ma. Alai berku hamu do na loakon. I ma, bawa hita benar. Ai sonari hudok do tu hamu. Hakmuna do on ibotomuna on. Ingkon hamu do paturehon on. Molo boi nian. Molo boi nian. Alai molo so boi, aha na so adong di portibi on, molo ninna roha ni borunta on, songon dia ma hita? Aha ma na tardok hita?